Ngoku ke ngoku sesiyazi ukuba zintoni ii-angles, siyayazi noba sizithiya kanjani. Into esizokuyenza kulena ividiyo kukumeta ezi angles zethu. Bese sitshilo mos kwividiyo egqithileyo ukuba siyabona ukuba u-angle XYZ umkhulu kuno-angle BAC ngenxa yendlela ezikhamise ngayo. U-BAC yena ukhamise kancinci, kodwa yena u-XYZ ukhamise kakhulu. Ngoku sizokwenza eyona nto ingundoqo, indlela ecacileyo yokumeta ezi angles. Ezi angles sizozimeta ngale nto ilicala lantoni? Lesangqa. Le nto ilicala lesangqa ngamanye amagama yi-half ye-circle. Siyibiza ngoba yintoni? Yi-protractor. I-protractor ke isetyenziselwa ukuthini? Ukumeta ii-angles zethu. Le protractor ihlulahluliwe, ineziqingatha ngeziqingatha esizibiza ngoba zintoni? Zii-degrees. Ii-degrees ke zinto ezimeta ukukhamisa kwento. Into esizokuyenza ke ngoku, sizometa ezi angles zethu zimbini sisebenzisa le protractor. Sizoqala ngo-angle XYZ, simthathe sizombeka apha kule protractor, siphinde sithathe no-angle BAC, sithathe sizombeka apha kule protractor. Xa simeta u-angle XYZ, sizomthatha sizombeka embindini wale protractor, ngamanye amagama kwisenta yale protractor. Umgca ongu-YZ funeka alale ngqo kulo mgca ungubani? Ungu-0. Sizotsho simbhala ngombala onjani? Otyheni. Le nto ke ngoku ithetha ukuthi ingathi sihlisa la angle, ze okulandelayo sithathe laa mgca ngalaa ndlela ame ngayo ungu-YX okanye XY, athathe akhombe yena kwiprotractor yethu ukunyuka. Lo mgca siyabona uzokugqitha phaa phezulu kwiprotractor yethu kulaa mgca unamanani, unee-degrees zethu. Sizothi ukubana singathi mhlawumbi siyayibona uba uphakathi ko-70 nabani no-90, singathi ukubana lo mgca uleli kubani? Ku-77 degrees. Siyithathe ngobunjalo bayo le angle, asitshintshanga kukhamisa kwayo. Ngoku singathi ngamanye amagama imeasure yale angle ka-angle XYZ is equal to measure of angle XYZ is equal to 77 degrees. Ngoba besitshilo kaloku ukuba ezi ziqingatha zinale migca ilihlaza apha zii-degrees. Sizobhala u-degrees lona wemo yezulu, okanye simbhale ngamagama olu luphawu lwe-degrees, esa sangqa sincinci sipha phezulu, okanye uyafuna ungathi 77 degrees utsho umbhala ngamagama. Into efuneke uyazi ke, akunyanzelekanga ukuba ii-angles sizimete ngee-degrees qha, singazimeta nangazo nee-radians, kodwa loo nto sizothetha ngayo xa sifika kwi-trigonometry. Okwangoku sizosebenzisa intoni? Ii-degrees. Sithe ii-radians zona sizobuya sithathe ngazo nini? Mva. Sizogqitha ke ngoku simete u-angle yethu BAC. Sinakulapha ku-angle BAC sizawuqala sithathe laa mgca, laa ray AC, sizombeka angqamane ngqo kulo mgca ungu-0 usemazantsi, alale phaya naye umgca AC. Sandule ke ngoku ukuthoba umgca AB, naye yena umgca AB akazulala ku-0, uzongena apha kwi-protractor yethu angqale emananeni ngale ndlela ememe ngayo. Siyambona ke ngoku lo angle gxebe lo mgca AB ukhombe ngqo kubani? Ku-30 degrees. Into ethetha ukuthi imeasure ka-angle BAC is equal to 30 degrees. Sesiyabona ke ngoku ukuba u-30 degrees umncinci kuno-77 degrees. Le nto ibiseyicacile. Kwasekuqaleni ngokube sisithi u-angle BAC ukhamise kancinci kuno-angle XYZ. Into ethetha ukuthi u-angle XYZ mkhulu kuna-angle BAC. Le nto besesiyibone kwasekuqaleni singekade kucaba siyathini, siyameta. Kodwa yona i-protractor isinceda ekubeni isinike amanani angundoqo. Kodwa zikhona ezinye ii-angles ezinikeza umdla. I-angle engubani? Engu-0. U-angle 0 kulapho yi-angle evalekileyo. Kodwa xa siye sinyuka sisiya phaa ko-77 degrees, ii-angles zethu ziyathini? Ziyavuleka. Uphinde unyuke uyotsho ku-90 degrees, apho umgca wethu ezoma ngqo. Sizawubona ke ngoku xa eme nkqo lo mgca wethu ubonakaliswe ngombala opink, ikhupha enye i-angle enikeza umdla esizoyibiza ngoba yintoni? Yi-right angle. Lo mgca, le angle ingahlala nangenye indlela njengalena ijonge ezantsi, kodwa xa uyiguqula izofana naleyana iphaa kwi-protractor yethu inemigca eme ngqo. Okubalulekileyo, akunyanzelekanga, uyabona xa ikhamisele ezantsi ingathi ayimanga ngqo imigca, kodwa funeke uzuthi xa uyiguqula imigca yayo ize ithini? Ime ngqo. Njengale wana usuke phaya embindini wethu umgca wanyuka wayotsho ku-90 degrees, nalona ize idibane nalaa mgca usuka phi kumbindi wethu ukuya kubani? Ku-0 degrees. Lona usuka ku-0 degrees ukuya embindini uhlala enjani yena? Eleli placa. Sithi ke ngoku xa silibiza igama lale angle yintoni? Yi-right angle. Sibonakalisa ngophawu oluphaa kwikona olenza intoni? Into engathi si-square. Imilo ye-square siyibonakalisa ngolaa phawu lutyheli phana. Ithi le nto, le angle ihlala isinika bani? U-90 degrees. Kodwa xa sigqitha phaa ku-90 degrees sisihla siyofika phaa ku-180 degrees, siyabona ukuba sizofumana intoni? I-angle engumgca oleleyo. Sithi xa siyibiza loo angle si-straight line. Siyayibona ke ngoku sizoba nemigca emibini. Le migca xa idibana yenza ntoni? I-straight line. Sithi inentoni? Ine-collinear points. Apha sinobani? Sino-x osembindini, y nabani? No-z osekugqibeleni. Le angle sizoyibiza ngoba ngu-angle ZXY okanye uba uyathanda uthi YXZ. Le angle ke xa sigqitha apha ku-180 degrees, uyabona yenze intoni? Yona xa iku-180 degrees isinika intoni? I-straight line. Into ethetha ukuthi ummeto okanye i-measure ka-angle ZXY ngu-180 degrees. Xa uthanda ungagqitha uyotsho uphinde ubuyele ku-0 degrees, apho uzofumana bani? U-360 degrees. Sizongena nzulu kule nto xa sesikwintoni? Sikwi-trigonometry. Ngoku sizokwazi nje ukuba sizithiya njani ii-angles zethu. Ngoku kuba sesikwazi ukumeta ii-angles zethu, sizozipha amagama. Ukuba amagama ohlukeneyo, masithi umzekelo, i-angle esuka ku-0 uyotsho kubani? Ku-90, kodwa ibe ngaphantsi ko-90, efana nezi zimbini u-angle BAC phaa phezulu no-angle XYZ, sizibiza ngokuba zintoni? Zii-acute angles. Ii-acute angles zii-angles eziphakathi, ii-degrees zazo ziphakathi kwabani? Ko-0 ukuyotsho kubani? Ku-90. Sithi zintoni? Zii-acute angles. Sithi ke ngoku u-angle BAC yi-acute angle, u-angle XYZ yi-acute angle. Sibonile. Kodwa ke xa sesigqitha ku-90 degrees, xa sifika phaa ku-90 degrees sithe sine-right angle, xa sigqitha ku-90 degrees i-angle yethu ikhamise kakhulu kakhulu ngaphezu ko-90 degrees, masithi mhlawumbi igqithile ku-100, le angle sizoyipha elinye igama. Masitsho siyizoba. Uyayibona le angle inombala okhanyayo apha? Inkulu kunabani? Kuno-90 degrees. Ikhamise kakhulu. Masithi iphaa Koma-128 degrees. Zii-degrees kukukhamisa kwayo ke oku. Xa siyilapha ke ngoku sizayipha igama loba yintoni? Yi-obtuse angle. Obtuse angle. Ukwazi uhlalahlula ke ezi angles zimbini, u-acute siyibona into entle, acute, into ethetha ukuthi inciphile. Kodwa yona i-obtuse angle itheni? Ikhamisile, yinto enkulu entoni? E-obtuse. Siyambonga na u-angle BAC, umhle, umile kakuhle, u-acute. Yindlela elula esinozikhumbula ngayo, esinokohlula ngayo i-obtuse angle ne-acute angle. I-obtuse angle yona siyayibona sisixobelela nje se-angle evulekileyo. Masigqithe ke ngoku. Ngoku siyayazi ukuba i-angle engaphezulu kabani? Kuka-90 degrees sizoyibiza intoni? I-obtuse angle. Xa sesigqitha ke apho sizoba nayo enye udidi le-angle esizokubiza ngoba yintoni? Xa sifika phaa ku-180 si-straight line.